Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Şerha Minhacê Mehellî behsa Sidaqê, kitaba Sidaqê, şurûtê ku di mehr û nîkahê de şert merta deynin, behsa hinkî şurût dibin hinkî nabin, behsa wan awayê dikin. Belê. Wesaîr şurûtî ey baqîya şertê mayî. Em ê lê bikin. În yuwafîq muqteda nîkahî eger şert ji muqtedayê nîkahê re uygun be, mesela wekî şertê ku ji muwafiqê nîkahê re uygun be wekî çi? Ke şertî en yunfîqa aleyya binê ku wa didim te tê nefeqê wê aîdê te ye. Ew yuqsîme leha we yaxud du sê heb jinê hene efendim he? Ke şerate ya. Ke şertî en yunfîqa aleyha. Tamam. Tamam o zaman. Ew yuqsîme leha yaxud du sê jinê wî hene dibê kiyê vêya jî ne ku hema têherî ba wan e vêya ser goyê xwe da bavê teqsîm bike para Yani wê ser şertekî ku ji xwe wê gerek di nîkahê de van tişta hebin. Eh. Xweş e viya. Muwafıq e. Belê. Ev ya yuwafiqu nîkah. Eh. Qedayê nîkahê. Ev ya tealluq e. Ew lem yeteallaq bîhî xerez. Xerez xwe pê ve negire, xereza nîkahê. Ke şertê ella yekule îlla keza. Wella dibê Îlla dilê teekule ye xulam ya îlla yeekule. He? A min îlla ke şertê ella teekule îlla keza. Ella teekule ev ya da rast e. Îlla keza, îlla gere filan tiştî bixwe jinik. Laga zikr şertî, çima lagwe li întîfayî faîdetî, çimkî ev ya şer'en tişkî wacibî ye, îcabî fayde, fayda ev ya tune ye. Yanî nabe, nabe Yanî mesela nefeqe ji xwe li mêrg dike. Mesela eger jinî hebin mecbûr e şeva wê ayrî deyne. Belê belê. Laga zalike şertû li întîfayî faîdetî, fayda vî şertî tune, we sehe nîkahu wel mehru, hem nîkah sehîh e hem mehr sehîh e. We în xalefe muqteda nîkahî, eger şert ji muqtedayê nîkahê re uygun nîn be, ama welem yexille bi meqsûdihil eslî, û bi meqsûda wê ya eslî jî zirar negihînî. Belê. Mesela wekî çi? Yanî ji muqtedayê nîkahê re ev şert muxalif nîne û ji meqsûda nîkahê re jî Muxalif nîne. Ew jî muxalif nîne û xelêl jî nagihîne. Mesela ke şertî en la yetezewwece aleyha. Ez didimê ke dê lê nîkah bikim ema bi şertê gere jinê neyne serê. Erê. Ew la nefeqete leha. Yaxud de tamam nîkah lê bikim ema gere nefeqe jê re tune be. Yanî ji pîrekê re tune be. Eh. Ah. Sahe nîkahu we fesede şertu şert betal e wel mehru mehr jî betal e. Çima? Ey da weke ku şert betal e. Çima? Li'enna jinik lem terde bil musemma illa bi şerti en la yetezewwece aleyha. Jinik bi musemma razî nabe illa bi şertê ku gere mêr jin neyê serî. Erê. Ê we lem yerde bil musemma mêrik jî razî nabe bi perê ku dide illa bi şerti en la nefeqete leha. Ku nefeqe jê re tune be. Wexta ku awha çê bibe. Tamam. Ev mêrik ew çax ez olan. Ez olan mêrik belê mêrik ew çaxê kare bizewce û mehr diçe û ka jinik jî ka nefeqê wê dikeve stiyê viya dîsa mehr diçe. Sehe nikahu we fesede şertu wel mehr. Çimkî ew mehr ew mehr baxliyê vî şertî bûye. Ev şert wextê ku diçe ev şert diçe ew mehr jî diçe. Ti gavê merilmişin nab. Mesele ev e. Belê zon. We în exelle. Eger ku şert bi meqsûdî nîkah el eslî, bi meqsûda eslî, meqsûda nîkahê eslî meqseda nîkahê. Xilêletiyê dikê. Xilê dikê, zirarkî dikê. Tamam. Ke en la ya te bê tamam ez ê bin mêlê nîkah bikim ama gere neçe malê. Ê ji xwe meqseda meqseda nîkahê çi ye? Ji mêrik û zewcandina mêrik û jinikê vebidin re ku îlîşkiya me re çêbibe. Ê bi şertê ne îlîşkiyê çêbibe ya zirar Yanî ku neçe li vîna wê çima pê re zewic e? Nîkah nîkah hewa. Jinik bi xwe jî yanî wexta ku mêrik pê re eleqedar neke, îlîşkî neke çima ew ê jinik wî mêrî dike? Dinya serê wan çekî na. Ewil ev ê ku qebûl neke vî şertî pîrek e. Ew en çimkî ku qebûl bikin ew ê jinê jin ku bê ser wan ew ê qebûl bikin. He rast. Ew en yutalliqe. Erê. Şertê wê ez lê nîkah bikim gere berde. He. Kema yeqe'u fî nîkahil muhelleleyn. Muhellelî şertu telaqî ba'del wet'î. Di nîkaha muhellilê de. Mesela merî bi şina xwe sê telaqa berdaye. Ji bo ku car dinêka hevê eynî hat serê we bi xwe jî haya we jê tune bû. Îca ji bo ku ji mêrê xwe yê ewil re bibe helal îca lê yekî din nîkah dikin şert dikin jê re dibê binê em ê li te nîkah bikin pê herî balê piştî ku îlîşkiya te xwe pê re çêbû şûnda Tê wê berdî ji bo ku ji mêrê xwe yê re ewil re bibe helal. Ê. Wisa nakin. Erê dikin erê. A. Îca. Ê me got nabe a. Ew şert nabe. Şertekî ewa danî. Ew şert fesx e. Batala nîkahu. Nîkah betal e. Çima? Lil îxlal mezkûrî. Ew îxlala ku hate ji bo îxlala ku hat zikirkirinê. Çima? Çimkî ev ya nika ji muqtedaya eqdê re Ters e. ne uygun. Belê. Muqtedaya eqdê nîkahê dewamî dixwaze. Dewamî dixwaze û gere hera li vîna wê. Ev ya ser li vînê ne birê me, ev ya di ser sadece berdanê ye. Ez wina dike el la yeta'e ew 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 yutliqe. Her du her du jî tên berê betile nîkahu. Kema yeqe'u ev fi nikahil muhelleli tê weqet betile şertu telaqi ba'del wet'i. Seyda, Belê belê. We in exelle. Ew betele nikahu xwe dide ber hev diya. Dide ber hev diya ha. Belê. Çima lil ixlalil mezkurî. Tamam. Ixlala ku hat zikirkirinê çimkî uygunê muqtedayê nikahê nîne. Belê belê. We fî qewlîn yesihhu nikah sehîh e we yelğu şert û şert betal e. Tamam, rast. We qîle, qîlekî gotiye, în kane şaritu li terkil wetî, eger şarit ezzewce seh e. Lienne el wete hequ. Ev ya berê jî derbas bû, eynî ew a. Belê. Ev ya qîle ye. Erê erê. Felehu terkuhu bi xilafihî fîha. Felehu ji mêrik re ye terk û terka wetê bi xilafihî fîha. Ev çi ye? Yanê bi xilafihî fîha ku bi xilafî terkil wetî fîha di nîkahê de. Yanî yekî bavê bavê jinikê bêje ha bavê jinikê bêje bibêje. Îxtîlafî binere me got ki me viha got. Qîle got îmkane şarî tu lî terkî li wextî mêrik bêje ez ê ji xwe nîkah bikim ama narim balê şertê me ev e. Tamam. Felehu terkuhu zerara nîkahê tune. Tamam. Bi xîlafîhî fîha bi xîlafî ku Şert ya ji a terefê jinikê de be. Ew fîha ew fîha racê bal bi jinikê ve. Jinikê ve. Deqek ez ram deqekî ew nagire. Yani ji xwe mane wisa hema. Ji îbarê paşîn tê zanîn. Neam. Men la tehtemilu l-wet'e fil hal. Piçûk e ya Îza şurite fî nîkahî ala zewcî en la yataha îla zemenîl îhtîmalî sah. Belê. Wisa ye. He? Wisa ye. Deqekê tu. Go car vê wekê binêrim nagire. Ke en la yata'a mutawlin nagire nagire nagire. Tamam he rast rast. Ez van neam men la tahtemilu al-wat'a men la tahtemilu al-wat'a fil hali إذا شرط في نكاحها على الزوج أن لا يطأ. الزوج صح لأن الوطء حقه فله تركه. طيب شو؟ تمام. بخلافه فيها. تمام. بخلاف شرط فيها ده بيرك ده يعني بيرك شرط. اشترى بيرك كده تمام. وقابل نكاح نعم من لا تحتمل الوطء في الحال إذا شرط في نكاحها على الزوج أن لا يطأها إلى زمن الاحتمال الصح. يعني تمام. يعني لأنه قضية العقد قضية عقدية يعني قضية عقدية شوية جرى يعني تحملها وطئي بكمالها. صرح بها البغوي في فتاوى. تمام. في فتاويه. ولو نكح. في فتاويه في فتاواه. في فتاواه. آمد ده في فتاويه. أساس أوي واوي أو تنسامي بيا تنسامي فتاواه. ولو نكح نسبة بمهر واحد. بس سيدة دقيقة. أسد السن. باش. من في فتاويه أهم واو هي أهم يه يا. ولا كيكو دو فتاوي من هذه فتاوى كيفان. ولو نكح نسبة بمهر شارج لا يك مهركي مهر واحد مهر واحد كعك. مثلا شارجنا بنهركي واحد نكاح وكي تشي كأن زوجه لمرك زوجا بهن بوان جنكا أبو آبائهن بابي وان. تمام. Yani kale وان. بابتونه kale وان. Yani demek ki em bêjin sê heb çar heb tornî wî hene. Tamam. Her çar torna bine yekî nikah. Tamam. Biz aperdüne tücmara engel teye tüneye. Tamam. أو معتقهن يا جارين معتقي وان بدا إنكار كرني. ماله؟ أو وكيل عن أوليائهن. ماله؟ ولي شار حبط أو قالت سنية قلت مثلا من ملا شيء نكاح يعني أو كإذن نكاح شار حبط هبرة سنية وتيجي معرفة. تمام. شار حبط لأمريكا يا. تمام لو يعني بني. فالأزهر فساد المهر كما للجهل بما يخص كلا منهن في الحال. شما؟ يعني هذاك بايا كي تشقى بكذا نبلي لقطي نكاح صحيح مهر بطل. نكاح صحيحة يا ما أزولا دكارة جوانا بيجي هل يكي جوا از الصد غرام زير بدم شما مليه؟ دبي هر چارا 400 غرام زير. ايه هر چارا ايوان هر چارا نكا ديريوان مهريوان خوشبونوان مثلا دورماوان جتون قونماوان جتك. مناقشه بدك بشك ازولان. يعني بيشتكو بي راضي من من خو راضي من صبر كاتشكيش تبص. ناتاری یکا نورمال و یکا نه نورمال تبینی مهران مصرفان وکن. از اونم بني او از چی وانا هر چارجی قیسن بني هر چارجی حرن هر چارجی به صد غرامی زیر راضی دبن بمهره مثلی چما ناسلحه گره بسلحه گره به مریض فاصله نیم به دبی چه؟ معنا قوم اقول قیزی آپی همه تبجي هم أنا سوية وانيك. فالأزهر فساد المال للجال بما يخص كل منهن في الحال. أمانة تشبه هيك باهي بم. بليت كه معرضة بليت كه. Keko tu ji xwe re wisa hîsab dikî, ew ji xwe re wisa hîsab nake. Na walla em nizam, em ji min re çê dibe em bêm dibe. Deqekî. Tişkî nabêje li binî. Na çima bêje. Fil halî felew lem tehtemîl ebeden. Ê ew ayê we şurita aleyha edemuhu ebeden lem yedurre. Yanî qet jî tehemila wet'ê li xwe nake û şer dike divê ew jî divê qe neçî balê divê zirar nake. Ê tam ez viram dewam bike. Çê bibiya nika? Kema yeqau fî nikahil muhellilî. Welew na binê Tişkî nagire. bi çend heva eynê Yekî din jî wisa dibêjin, Mehra teva yek yanî bi yek kelîmekî dibêje bi mehrî felaze fesadul mehrî çima lil cehlî bima yexusu kulle wahidetin fil hal. Eynî eynî îbarê teva yek e. Yekî din jî binêr eynî îbarê. Belê, ka paşê min viya binêrin. Belê, kerem ke. Ve li kullin mehru mislin, Her yekî ra mehrul misla wê heye. Ve sanî sihetuhu sehîh e ve yuvedde'u ala muhûrî emsalîhinne. Ew bê tewcîhkirinê li ser mehra emsalê wan. Her yekî aîleyê de mehra wan çiqas e li gorî wî em ê bidin wan. Welew nekehe li tiflin bi fewqî mehrî mislin. Yekî li yeka yekî sebî nîkah kirin jinik ji bo ku mêrik sebî ye mêrê wê îca hinkî mehra zêde yanî zêrê zêde jê re anîn min malî tiflî we mîsluhu wekî tiflê ye li mecnûnû ew enkeha binten reşîdeten Çawa ez wina disa ez vir de ez wina welew nekeha li tiflîn Bi fewqî a ji wê de bêje Esra. Welew nekeha li tiflîn bi fewqî mehrî mislî. Yanî mehrul misla evê 100 gram zêr e. Ev ya ji bo ku mêrik bi çûçikê anî 150 gram mehra jinikê be. Tamam. Min malî tiflî we mîslu wekî tiflî el mecnûnû. Yaxud ew enkehe binten reşîdeten. Îbarê xwe karî bixwînî. Kel mecnûnetî wel bikrî sexîretî ew sefîhetî. Wel bikrî sexîretî ew sefîhetî ew reşîdeten bikren bîla îznîn. Êf ê cewaba lewê maya cewaba lewê maya. Fesedel musemma. Tamam. Welew ew enkehe di vana teva de. Lew nekehe lîtîn bi fewqî mehrî mislin. Ew enkehe binten la reşîdete. Ew unna reşîd jî kel mecnûnetî, binta dîn. Ew ew wel bikrî sexîretî, ahê ku balix nebîye. Ewî sefîyetî ya eqil tam uygun nine. Ew reşîdeten bikren, reşîde qîde bîla îznîn. Bîla îznîhî, bîla îzn. Bê îzna qîzê bîdûnî kêmtirê mehrî mîslî. Bidûnî meclisî di vana teva de jî fesedel musemma, mehrul musemma betal e, li întîfail hazzî wel nesîhetî fîhî, çimkî hez û menfîet di vê de tune ye. Belê. Çima ez van binê li întîfail hazzî yanî eva ewil lawik biçûk e ne wisa? He. Û ew Ji malê lawikê ku çûçike tînin zêde ji malê wî meher dibirin. Tamam. Û Ya dîn e lawik. Ew nekehe binten la reşîdeten dîn e. Ew jî. Dîn e. He. Ew. Ya Sefiye ya bîrê. Ya Reşîde bê bikire bê îzna wê mehra wê kêm dixin. Tamam. Kêmtirê mehrên mîşta wê mehr ji re teslîmiyet dikin. Di vana teva de jî fesedên musemma çimkî ji ji wan re a baş nayê seçmîşkirin. Rast. Întîfa el hazî wel nesîhetî fî çimkî pay yanî kar tê tune û meslîhet jî di vî awayî de nîne. Meslîheta yekî tê tune. Mele zon. Wel ansar, qewlê ansar, sihetun nikahî di vana teva da bî mehrî mîsl. Mele. Wesanî fesaduhu, fesada nikahê li fesadil mehrî bîma zukire. Wesanî fesaduhu li fesadil mehrî bîma zukire. Yanî çi? Qewlê asah ew e. Dibê kî siheta nîkahê ye, ew ê mehril-mîsl bê dayînî, mehril-misama betal. Çimkî di a Reşîd da bê îzna wê kêm danê kê. Jinik tîne ne Reşîd e û ne filan e û ne bêvan e, tînin tam mehrê ji mêrê ra dibirin. Tamam. Yanî di van şerta teva de ez zonim nîkah li cî ye ema mehr. Şerta serveka da jî ew ku nayê riya, meslehe nayê riya. Tamam. Yanî di van şerta teva de jî nîkah li cî ye ema mehrul musemma ne li cî ye mehrul mîsl dikeve dewrê. Wesanî fesadû li fesadil mehrî divê nîkah jî betal e çimkî mehr betal e bîma dikê. Tamam. Belê. Welew eqede li ibnetihi. Na, li ibnihi. Welew eqede li ibnihi bi eksere min mehril misli min mali nefsihi. Mirik ji malê xwe ji mehril mislê bêtir eqda nîkahê çêkir. Fefî fesadil musemma îhtîmalanî. Kî ji malê bavê ye, ji malê bavê ji merdimîşê zêdetir mesela teslîmî jinikê bikin, ji malê bavê ev musemma betal e ne betal e du îhtîmal e. Lil îmamî. Belê. Çima? Li'ennehu yetadammenu duxulehu fi milkil ibnî. Belê. Çimkî di diminê xwe de digire ku ev mal têkeve bin milkiyeta lawê. Ê wisa ye ji xwe wana em temam zaliyê xwe dizewicînin. Mere misra wan dibe malê wan in dî keve binê kontrola wan. Dibe malê lawikê paşê dibe ê mêrik. Dibe ê jinik. Ê rast e rast e. Ê wela me wisa nake ema me dîrekt dide keçikê. Ve qata'al Gazaliyyu ve geyruhu bis-sihhati û tesahîye hedren min idrar-il ibn bi luzumil mehri bi luzumi mehril misli fi mali. Ebû Gazalî, Xeyrî Gazalî jî gotina sehîh e, tirsa ku zirar bigê lawikê, ê wexta ku tu zirar têviya qebûl nekî, tê ji mehril mislê tê ji lawê bi malê lawê bidî. Ê vê gavê zirar dige lawikê ji bo viya mê qebûl dike. Ev qebûl dibe belê. Ve qewlul musannifî binten ew enkehe binten la reşîdeten. Belê. Ev binten bî muwehîdetîn sime nûnîn bin kema dbattehu bî xebtî. Belê tamam. Ve la fî qewlîhî la reşîdeten. A, Îsm bi mana la bi xwe a. Îsm bi mana xeyrîn. A, mana xeyro ye. A. Mana xeyro ye, zehera i'rabuha. Illa wana çi eleqedar e bira ji hevdu heye ji bo Xwedê ye. Belê. I'raba layê zahir bîye fî ma ba'daha di ma ba'dê layê da li kewnîha ji kewna layê ala sûretil hemd. Yani ew enkehe bînten la reşîdeten. Ne wisa? Yanî ew enkehe binten. Xeyre reşîdetîn e îja la reşîdeten tê a. Sîfetê wê bintê jî ku xeyre reşîd. Tamam ez zanim. Peki, mala te ava me viya jî evê neho jî me şehîd kir wela me berê zanbû de ne ku me şehîd. Erê ez zanim. Erê erê belê. Ve qewluhu bila iznî. Ey fî neqsî an mehril mislî. Erê. Yanî ku ji mehril mislê kêmtir be û a jinik reşîde be qîzik û mehra wê ji mehril misla wê kêmtir bibêjin, ew ya nêka bê îzna wê misaede ne dirust e yanî. Yanî ew ewê qewlê wî çima ne dirust e? Gotiye fî neqsî an mehril mislî çima ne dirust e? Li tealluqihi bil bikrî letî Ji bo ku xwe digire bi wê qîza ku la yehtacu fî înkahiha îla îznî. Îhtîyac. Îhtiyac nîne di înkahkirina wê de bi bal jinê ve. Ê. Ev yê çawa dike? Binêvijin. Çimkî weliyê wê kare wê nîkah bike ama ji merdimîşla wê kêmtirê bide înkahkirinê nikare. Nabe. Bê îzna wê nikare. Pêşî re ji derbas bûye. Litealluqi bil bikri lezî xwe digire wê bikra ku la yehtaju. Ê la yehtaju fî înkariha île îznin. Loma nîkaha wê li cî ye, mehremisla wê ne li cî ya. Wê mehra ne cî ye. Tamam. Ve seyetil kelamu fî men yehtaju îla îzniha fî nîkahî ewele. Erê ew ew îja ew evê ew kin ew evê ne bakîre na. Ê ew kin ne ku ne bakîre ê jinebî ne. Evê jinebî ê muhtacê bal îznê va ye. Tamam işte ew jî dibê çi? Erê. Ve seyetiyê ê were. Tamam. El kelamu fi men yuhtacu ila izniha bal îzna wê va fî nîkahî ê behsa wî were. Yanî ku çi be jinebî. Mele zona. Welew tewafequ ala mehrîn sirren ve a'lenu ziyadeten. Bi dijî got em ê li ser 100 gramî bibirin û li derva jî got em ê li ser nîv kîlo bibêjin. Fel mezheb wucudu ma uqide bihî. Çi hatibe eqidkirinê ew wacib e. Yanî ev ê dizî ye. He? Ev ê dizî ye. Na. Eqid bi ê aşkera ê ew ke ê pir e. Na, binê kîjan eqd li ser kîjanî be ew e. Fe in eqede sirren. Tewafequ sirren ala mehrîn Binê yanî eqd eqd li ser ew ziyadeten. Ê binê. Ziyadê elan kirin. Yanî ziyadê elan kirin. Yanî got bi dizî got em ê li ser sedî em ê mehr li ser sedî ye ama ji bûna ku qîmetsizîkî neyê keçikê em ê bêjin em li ser 500 zêrî em ewa mehra wê dibirin. Zanî ana çawa Seyda zanî ana çawa dikin? Deqekî zanî çawa dikin? Mesela di bazina ji keçikê re tînin, diçin ba altuncî sê bazina ji bi emanetî tînin, di nava xelqê de divê vay pênc bazinê wê hene û hal hal li ser di bazina Ser pênc bazina jî dibirin. A tişkî nabe. Belê. Ê gavê çawa dûr in, pênc bazin dikevin ji dibin ji jinikê re. Naw. Na çiwa wisa Ez zonim eqd li ser li ser sirren li ser di diya ye, êndî li ser di diya tê helkirin ha. Minê. Gujim, tewafequ sirren ala mehrîn sirren. Tamam. Bi dizî anlaşma dikin dibin di du. Tamam. Ve alenû ziyadeten ziyadî î'lan dikin. Di nîkahê de wexta ku dibirin dibê a pênc. Fel mezheb wicûdû ma uqîde bî bi çi hatibe eqdkirinê a li ser wî tê birîn. Fe în eqede sirren bi elfîn. Tamam. Sume uîdel eqdu alaniyeten bi elfeynî tecemmulen ji bo xweşik bibe yanî değerlî bibe. Fel wacib elf. Ê elf ne ha eqd çimkî sirren li ser hezarî hatiye kirin. Ve în tewafequ sirren ala elfîn min xeyrî eqdîn. Ew ayrî eqd tune. Ew ya ku eqd çêbûbe wisa ye. Tamam tamam. Eqd eva ewil ku eqd çêbûbe. Ama özellikle binê işte viya bibêjim. Mesela ji do tînin diçin ji ba ew kê jî sê heba ji ba wan jî tînin tînin ser siya çênakin ser didiya çênakin ser pênca çêdikin. Wisa Tamam ez fehm dikim ji te yanê eqd yanê mesela mehere Misir hatibe birînê li ser çi a ew e a. Mehere li ser çi hatibe birînê ew e. Ah zêde zêde barê wî nakeve berê a. Belê. Felwacibu elfin ve in tewafequ sirren ala elfin min geyri aqdin, bê aqd. Summa uqida alaniyeten bi elfeyni felwacibu elfan. Ê rast. Tamam. Çikî? Yanî eqd bi çi be? Li gorî eqdê ye, li gorî sir û elaniyetê nî. Tamam. Ve ala hateynil haleteyni humile nessu Şafiî fi mewdi'i ala enne mehre mehru sirri. Eqd bi sirrî be. Tamam. Ve fî axere gotiye. Ala ennehu mehrul elaniyetî. Ala ennehu mehrul elaniyetî ku bi elaniye Yanî di vir de yanî mehra sirr û mehra elaniyetê xwe digire bi eqdê va. Eqd bi kîjanî rabe ew geçerlî ye. Ah. Ew ew mehr ew ew tesmiye geçer. Ew geçerlî ye tam ez zonim. Kerem ke. Ve terîqu sanî îsbatul qewleynî. Fil haleti saniyeti di haletê saniye de. Halê saniye çi bû? Bû. Halê saniye ez onan suma eqede. Fel ve in tewafeqû sirren ala elfin min geyri aqdin. Haletê di diya. Summa uqide alaniyeten bi elfeyni fel wacibu elfeyn. Tamam. Ev ya. Eva îca eqd xwe bi elaniyetê ve digire ha. Terîqa sanî ew e. Eqd bi elaniyetê çê bûye. Îca dibe ki والطريق الثاني إثبات القولين في الحالة الثانية نظرا في الاكتفاء بمهر المثل بمهر السر. اكتفاء بمهر السر تكني إلى أنه المقصود مقصود السر. إيه. Şimdi dizi anlaşma heye. إيه دقيقي ما جو إثبات والطريق الثاني إثبات قولين هر دوشي ثابت من هر دوش دبن في الحالة الثانية ده حالة الديادة حالة الديادة ما جو كو مهر علانيته. Halê diya anlaşma hezare fakat alaniyeti du hezare akid bi du hezar. إجت في شما أبيض نظرا في الاكتفاء بمهر السر إلى أنه المقصود أو تفيتش. Ew bên piştî bi hev re anlaşma kirine bi dizîkî ew önemli ye. Ew tê qebûl kirin. Ev ya anava xelqê dibêjin ji bûne ku xwe pê neşkin. A mesele. Tamam. ومنهم من أثبتهما في الحالة الأولى. الحالة الأولى لا هردوجي قبل هردوجي قبول. Yani هم أصل هم آرتي آ علانية هد يبدأ سر هم أما هرد به. من أثبتهما في الحالة الثانية أيضا. في الحالة الأولى أيضا. ثم نظرا في مال العلانية إليها. ببال حالة أولى. بله. Yani wê gavê çawa çêdibe di vir de jî diqewine. Yani diqew çawa ne wê gavê û te bi dizî ev qal elan jî dikine ew qasa dizî wî elan hediya bide ser hev du te çi dike ew qas. ثم المعتبر توافق الولي والزوج. ولي والزوج لسر چه موافقت کربن يعني عقد لسر چات بگریدانی لسر ابا السرية یا لسر ابا علانية معتبر. وقد يحتاج إلى مساعدة المرأة جانا يحتاج ببال yardıma jinê be jî. Ka çawa çi qebûl dike. راست. ولو قالت جنك قولي وليها ولي خرج وزوجني بألف فنقص عنه وملك جي جي كمتر يزوجان بطل النكاح. أوه. شمال للمخالفة. تمام. وفي قوله من الطريق الثاني الطريق الثاني يصح بمهر المثل. طريق يعني سافيان باشا قولي نبي قولي ديا باشا. شو يعني قولي ديا شيء سيدنا؟ قول أول ولو قال لي ولي زوجني بأبي فنقص عنه بطل النكاح. إيه. نكاح بطالة شمكي وكا جنكي إذن دايا بويا هاي ميرك نبريا نكاح بطالة. تمام. إذا قولي ديا داوديا طريق الثاني يصح بمهر المثل. قلت يا بطال نكاح بطالة بمهر المثل قبول. يعني دويدا نكاح بطال نينا مهر بطالة ها. مهر بطالة مهر مهر المثل ما يتكفى مهر المثل. ماله. أبا أقول له بطل النكاح وقول. يعني أفهم دكم. دقة. عدد يا بطل النكاح ونينا مهر المثل كبد. تمام. تمام. فلو أطلقت أما قوم بزوجنا بأن سكت عن المال نقوم مهر مثل خاصي. فنقص عن مال مثلي. أم بنجب أبا وكاوي بصد غرام غيرها إجا كمتر بري جانا بطل النكاح. Evet. شما لأن المطلقة طب ذكر شيء مطلق بكرني محمول على مهر المثل. وقد نقص عنه حالك أبيش كيف كريشي؟ يجي كمتر بشي يقابل نكاح. تمام. وفي قول يصح بمهر المثل. تمام. صحيح. قلت أبونا بك الأصل صحة النكاح في صورتين بمهر المثل. Tam di her du sûrete de. Yanî çi sukûtê bike. Sûretê ku bije bi ev qasî û ku mêrik bi kêmtir bike. Ya jî. Û bi sûretê ku dengê xwe neke û dîsa jî ji mehrîmîsê kêmtir bide nîkahkirinê. Nîkah di ciyê xwe de ye. Di jî digot nîkah betal ema apo Newewî dibê nîkah sehîh. An bi mehrîmîsê jî. Ama mehrîmîsl qebûl bibe. Tamam. Wallahu alem, Xwedê şêtir zane, kesaril esbabil mufsideti lissidaq. An weka sarê. Wan sebebê ku mufsidê min sîdaqê ra mufsid bûn, vê gavê misemma bozulmiş dibû, çi ki dikete dewrê, mehrûmîsl dikete dewrê. Belê. Ev jî mehrûmîsl dikeve dewrê. Belê. Bes e. Bes e zoran. Belê. Esabekum Allahu xeyren kesîra.